Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber DJI Mini 3 Pro'nun ilk kurulumunu gerçekleştireceğiz. Yani uçurmadan önce nasıl bağlayacağız? Bu RC kumandanın ayarlarını nasıl yapacağız? Siz zaten normal aldıysanız bile DJI Mini 2'de ilk videolarım vardı. Oradan izleyip yapabilirsiniz. Hatta onu da bir açıklamaya da kartlara bir yerlere koymaya çalışayım. Drone'u uçurmadan önce yapacağımız en son hazırlığa kadar gelmemiz lazım. Şimdi videomuza şöyle devam edelim. Yakın çekim olarak RC komandamızı ayarlayalım. Drone'umuzu ayarlayalım. Yani şu şekilde siz görüntüyü görün. Ben de daha net, daha düzgün bir şekilde sizlere bunu anlatmaya çalışayım. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi RC komandamızı açalım. Bas tutup bir kez basıp bas tutarak açalım. Şu an şarjı full değil. Hemen şu şekilde netliği sağlayalım. Drone'umuz da şu şekilde önümüzde kalsın. Şu an açılmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, dilimizi Türkçe olarak seçiyoruz. Burada gerçekten neredeyse her dil olduğunu düşünüyorum. Türkçe'ye tıklıyoruz. Sonraki. Daha sonrasında işte bu güvenlik koşulları vesaire bunları kabul edeceğiz mecbur. Nerede kullanıyoruz? Bölgemiz Türkiye. Sonraki diyorum. Bir Wi-Fi ağı seç diyor. Arkadaşlar bunu seçmemizin nedeni yani güncelleme olacak. Tamam mı? Güncelleme yapmamız gerekecek. Veyahut da şöyle söyleyeyim. Uçururken konuma ihtiyacımız oldu. Yani sizin sağ üstteki işte DJI Fly'da sol üstte bastığımız yerde, daha doğrusu burada hani güvenli uçuş yerlerini gösterecek. Bunu görmemiz gerekiyor. Bu yüzden bir Wi-Fi ağına ihtiyaç duyuyor. Şimdi Wi-Fi ağına bağlanayım. Şimdi telefonumu buldu. Hemen buraya güvenlik parolasını giriyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şifrem bu arkadaşlar. Artık bütün şifrelerimi biliyorsunuz. Tamam dedim. Ve A artık tik oldu. Bağlandığını varsayıyorum. Sonraki diyorum. Geçti. Saat dilimini ayarlayın diyor. Saat dilim bizimki artı 3 olarak. Evet. Atina, İstanbul. Athens, İstanbul. Tamam dedim arkadaşlar. Daha sonrasında sonraki diyorum. Saatin doğru ayarlandığından emin olun. İstanbul diyor 20. Aynen şu an doğru. Sıkıntı yok. Oturum açın diyor. Şu an oturum açmam gerekiyor. Bu evreyi atlayacağız. Evet arkadaşlar, şu an oturum açma işlemimiz başarılı. Etkinleştir diyor. Yani bu cihaza etkinleştiriyoruz. Evet, ürün geliştirme projesine katıl diyor. Katılmamıza gerek var mı? Neyse katılalım, belki bir şeyler yaparız. Bir kılavuz varmış. Kılavuza bakalım. Diyor ki yani buradan asılırsanız geri diyor. Şu an geriye geldik zaten. Daha sonrasında ilerleyelim. Sol tekerlek, sağ tekerlek. Hemen şunları göstereyim. Biri burada, biri burada. Yani bizim DJI Mini 2'de ya da o normal kumanda da diyeyim. Bu roller, bu ne içinmiş bakalım. Gimbal eğimini yani aşağı yukarı yapmasını. Bu da ne içinmiş? Kameraya yaklaştırma. Yani bu zoom, bu da aşağı yukarı yapması diyebiliriz kısaca arkadaşlar. Devam edelim. Kaydet diyor, çekim diyor. Yani bu tuş video için zaten belli. Bu da fotoğraf için. Şöyle netleyeyim mi? Bu video için. Bu da fotoğraf için arkadaşlar. Şimdi tekrar buraya netleyelim. Videoyu kaydetmek için basın. Fotoğraf odaklama için yarım basın. Evet, sesi duyduğunuz gibi iki tane arkadaşlar. Ses bir, yani iki kez basılıyor buraya. Buraya tek basılıyor ve buraya iki kez. Evet, gördüğünüz gibi burada da Wi-Fi yani alıcıları bu taraftaymış. Onu gösteriyor bize. Şimdi bunu da geçelim. Bunu öğrendiğimize göre. Bu tuşa diyor ki RTH, fren, uçuş modları. Yani şu üçünü anlatmış. Şimdi diyor ki buraya basılı tutarsak zaten basılı tutun. Aynen. Yani aynı şeyler aslında ama devam ediyor. Şimdi şu şekilde yarı yarıya netleme yapmaya çalışayım. Yani bu RT tuşu zaten bunu home point olarak biliyoruz. Basılı tutarsak bizim bulunduğumuz yere kadar geliyor. Daha sonrasında bir kere basarsak da drone'umuz giderken duruyor. Yani frenliyor kendini, öyle söyleyeyim. Bu da bizim modlarımız. C, N,
S modlar arkadaşlar. 3 tane modumuz var. Cine, normal, speed, aynen sinematik, normal ve hızlı modlarımız. Daha sonrasında buraya da devam edelim. 2 tane C2 ve C1 ve C2 var. DJI Fly uygulamasında C1 ve C2 butonları işlevlerini özelleştirin. Yani ilk dediğim gibi ilk videomda burası arkadaşlar özelleştirilebilir. Drone'un yani nasıl desem bizde Fn tuşu vardı bu beyaz kumandada. Tek Fn'e atıyorduk. Burada C1 ve C2 iki tane tuş koymuşlar. İkisini de özelleştirebiliriz. Mesela ne olabilir? Birine başlı mod, birine başsız mod koyabiliriz. Birine de ne koyabiliriz? Mesela modlara geçer ya da gimbal ayarlarını değiştirir. Yani bir şekilde bir şeyler faydalı şeyler yapabiliriz kısaca. Şimdi bunu da geçiyorum. Burada diyor ki kırmızı, yeşil. Kırmızı araç bağlı değil. Şu an yandığı gibi gördüğünüz gibi aracımız bağlı değil arkadaşlar. Yeşil araç bağlı. Sabit sarı yazılım güncellemesi başarısız diyor. Tabii bunları da böyle gördükçe artık öğreneceğiz. Devam edelim. Tabi burada farklı renkler de oluyormuş. Mavi de oluyormuş. Araç ile bağlantı kuruluyorken mavi oluyormuş. DJI Mini 2'den hatırlarsanız arkasındaki ışık ilk mavi oluyordu. Sonra sabitleniyordu. Sarı yanıp sönen sarı düşük pil uyarısı. Yanıp sönen açık mavi. Kumanda çubukları ortalanmamış. Yani kumanda çubukları bunlar böyle sabit kalabiliyor mu? Evet, şunu pek anlayamadım ama bunu öğreneceğiz. İnşallah böyle bir hataya gelmeyiz. Yanıp sönen kırmızı ise akıllı kumanda sıcaklığı çok yüksek. Aracın pili çok düşük. İki anlama geliyormuş. Yani bizim drone'umuz biterken buradan da bu uyarıyı alabiliyormuşuz. Bunu anlatıyor. Devam edelim. En uygun iletim mesafesi. Zaten az önce de dediğim gibi burada alıcılar burada. Hemen şurada görüyorsunuz Wi-Fi işaretlerini. Yani bunu direkt drone neredeyse oraya göstereceğiz. Drone yukarıdaysa biz de böyle, yana doğruysa yana doğru. Yani bakarsak daha fazla iletim mesafesi olacağını zaten önceden biliyorduk. Burada da dile getirmiş. Tabi bu ne kadar mesela siz mesafe testi yapıyorsanız 2-3 kilometre götürdüyseniz onun için önemli. Yani 1 kilometre götürecekseniz hiçbir önemi yok bunun, öyle söyleyeyim. DJI Fly uygulamasına gidin diyor. Şu an tıkladım, DJI Fly uygulamasına gidiyoruz. Şu an DJI Fly'a yeni güncellemeler geliyor zaten. Yeniden başlatılıyor. Her şeyi büyük ihtimalle yeniden indirecek, güncelleyecek. Evet, burada da DJI'nin reklamı, hemen geçelim. Burada bizden izinli istiyor. Mobil cihaz GPS bilgisi, DJI cihaz GPS bilgisi, DJI cihaz donanım bilgisi, yaklaşık konum bilgisi. Yaklaşık konum bilgisi gerçekten de çok yaklaşık. Siz sahildeyken denizin ortasını gösterebiliyor. Bunun da bir ayar videosu gelecek. Şimdi sonraki diyelim. Akademimize gerek yok. Sonraki. Yine de anlatıyormuş. Bağlantı rehberi. Tamam. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Konumlanıyor diyor mesela burada. Biraz önce anlatmak istediğim sol üstteki nokta buydu. Şöyle albüme basalım. Benim önceden verilerim var mıymış? Önceden yokmuş. Daha sonrasında SkyPixel. Profile girdik. Evet. Gezgin drone olarak beni buldu. Ama önceki uçuşlarımı bulmadı arkadaşlar. Bakalım, şu an etkinleştirdim. Evet, önceki uçuşlarımı da buldu. Toplam bugüne kadar 108 kilometre uçmuşum. 93 kez de havalanmışım. Öyle söyleyeyim. Yani gerçekten güzel kullanmışım DJI Mini 2 yaptım sadece bunu. Toplamda aşağı yukarı 12 saate kadar uçurmuşum. Evet, güncelleyince buraya da geldi. Cihaz yönetimi, cihaz bulmadı. Şu an yapmamız gereken arkadaşlar artık bunu koyup drone'umuzu açmak. Şimdi şu şekilde drone'umuzu açıyorum. İlk şöyle net diyelim. İlk burayı açtım, çıkardım. Bu süngerini de aldım, yana koydum. Şu önündeki bandı da artık çıkaralım. Bandın çıkış noktası neresiymiş tam olarak onu bulalım. Evet, bandın tam olarak çıkış noktası burada arkadaşlar. Ya da her tarafınki tek tekmiş. Evet, bu bantları da şöyle önüme yapıştırıyorum. Tabi gimbal olunca söz konusu çok nadir
Ve yavaş hareket ediyorum. Nadir demeyeyim de çok slow. Çünkü gimbal çok önemli. Drone'un en önemlisi bu arkadaşlar benim gözümde. Yani sırf bu telefon almamın sebebi bile bu özelliğinin telefonda olması. Şu an çıkardık. Hepsi çıktı. Şimdi yapmamız gereken, drone'umuzu da açıyoruz. Bu sefer dediğim gibi altlar dönüyor. Önler dönüyor. Arkalarda bu şekilde açılıyor. Bu şekilde açtık. Önümüzde koyduk. Şimdi dikkat edeceğimiz başka bir yer kaldı mı yeni açılış. O yüzden bu arkadakini çıkartmasam da olur. Gimbaldaki süngerleri de çıkardık. Artık drone'umuzu başlatabiliriz. Şu şekilde ilk defa başlatacağım. Yine heyecanlı. Şöyle kamerayı biraz yana çektim. Drone'u sola çekmek varken kamerayı sağa çektim. Bir kez basıp bir kez basıp tutuyorum. İlkini algılamadı. Şu an drone'un motorlarına güç gidiyor. Yani gimbal hareketler yapıyor. Tabi bunda da bu ışıklar varmış uçururken. Şimdi tekrar kapatacağım. Şu an kapattım arkadaşlar. Kapandı. Şu an tekrar açacağım. Zaten tekrar açmamın sebebi, yani siz belki görmüşsünüzdür. Şu şekilde yaklaştırayım. Kadrajı alayım. Bunu da buradan çıkarayım. Otomatik bağlandı. Bunu açıyorum. Hem de bu gimbal'ı görmüş oluruz. İlk full ışık yanıyor. Daha sonrasında ise basılı tuttuğumuzda açılıyor. Güzel ses geliyor. Gimbal 2-3 defa hareket ediyor. Evet, şu an bitti. Şu şekilde tekrar önüme koyuyorum arkadaşlar. Evet, alalım. Gördüğünüz gibi kalkış izni var. S moddaymış şu an. C moda alalım. Şimdi hala devam ediyoruz kurmaya. Yine bizden bir takım izinler istiyor. Kabul ediyoruz. Evi, barkı Çin'deki amcalarımıza teslim ediyoruz. Bizim her şeyimizi biliyorlar. Çok garip. İzin vermesek de uçuramıyoruz. Araç tekrar başlatılıyor diyor. Bu sesi biraz şey çıkıyor. Güzel çıkmıyor. Yani biraz daha iyi bir hoparlör kullanabilirlerdi ya da hiç yapmasalar daha iyiydi. Bu ışıklar gece için biraz problem olabilir. Çünkü gizli uçacaksanız belli olacak. Şimdi arkadaşlar güncellemeler varmış. Hemen güncellemeler yapalım. Şu an aracı açık tutarak güncellemelerini başlattım. Şu an Wi-Fi bağlı olduğu için bunlar çok rahatlıkla yapılıyor. Yani öyle söyleyeyim. Şu şekilde güncellemeleri daha net görebilelim. Şimdi arkadaşlar bunu iptal ediyorum. Çünkü çok yüksekmiş. Yani burada indiriyor zaten, devam etsin. Şöyle biz geri rengine geri alalım. Gerçekten yani Mini 3'ü gösterişi çok güzel. Buradaki. Şu konumluyor. Hala konumlayamadı. Konumumuzu açalım. Yerimizi görelim. Ona göre nerede yasaklı bölge, nerede değil. Etrafım, yani çok yakınımda havaalanı var. Direkt uçmaya izin verdi. Ona şaşırdım. O yüzden bu konumlamaya bakıyorum. Şimdi arkadaşlar konum kendi bulmuyor. Şöyle basıyorum, gördüğünüz gibi. Bir konum bulmadı. Hemen kendimiz Avrupa'dan Türkiye'yi seçtik. Türkiye'ye kadar gelsin. Aslında nereye gitmek istiyorsunuz diyormuş. Buradan tıklayabilirdik. Şöyle yazalım bakalım nasıl bir klavyesi var. Çanakkale. Aratalım bakalım. Hatta şöyle bir yer bulmuş. Burası neresi? Türkiye'yi seçtik. Evet arkadaşlar, konumlamayı gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yapılmadı. Bunu tekrar yapacağız. Kendimiz alıştıracağız. Şimdi GoFly diyelim. Şöyle bir bakalım. Araç kalkış yapamıyor. Yazılım güncellemesi gerekli. Güncelle. Aracı da güncelleyeceğiz. 1 GB güncelleme mi var? Yapma.
Çok fazla. Gördüğünüz gibi görüyorsunuzdur şurayı. 1039 aşağı yukarı 1 GB güncelleme var. Bu yaparken şöyle devam edelim biz de. Bakamıyoruz. Yani bakmak istiyor sadece. Yok, o da yok. Evet arkadaşlar. Yani bunları yapacak. Bekleyeceğiz. Yapacağımız hiçbir şey yok. 62 kilobaytla indiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız kurulumların hepsini tamamladık. Aslında DJI Fly'ın da kurulumu sadece bu indikten sonra olacak. Bunun inmesi bayağı sürecek. O yüzden videoyu kapatıyorum burada. Yani güncellendikten sonra zaten GoFly dediğimizde kalkışa kadar gideceğiz. Drone'un ilk kurulumu bu şekilde. Drone şöyle mesela şu an çalışıyor, gerçekten ısınıyor. Yani bunu kapatmak zorunda kalacağım zaten birazdan. Bunu ilk indireceğiz. Bunu güncelleyeceğiz. Onu artık bir şekilde en kötü ihtimalle dışarıda bunu serin bir şekilde yapacağım. Yani ısınması şu an ısındı. Ne kadardan beri açık bilmiyorum ama yani belki 5 dakika oldu. Bayağı ısınmış durumda. Yani bu kadar sıcak kalmaması gerekiyor zaten, öyle söyleyeyim. Bu videomuz da bu kadardı. Bundan bir sonraki videoda artık uçuracağız. İlk uçuş, ilk video çekimi. Rüzgar şu an bayağı rüzgarlı. Hatta belki ilk uçuruşta, belki ilk uçuş ve sonrasında direkt rüzgar testi olur. Bu şekilde devam edeceğiz. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.